Udang na hisa-hisa ya saya margalo ya hamisa marator ya hamisa. Dapat to namang asa songon na hisahian nino naing marjoget. Ya. Kami hamu pasahat tu pas bila siat Tuhan itu dah. Iya. Asa usabi hami mo kamang bro. Bay maju amang parang musi kami. Godak sabi sabi. Asa usabi hami salu nageleng namion. Ala nila sirana. Ano perjolo. Oke. Aduh.
Kami selalu na Panginoon namin ng adipatu pahuamang. Agi matok kare mangiuti bagas kahipasok kita. Idok na tua-tua tinahuin na mual tiu binatu penguhatan. Ba mamang si tiu-tiu las padumu may itu hasahatan. Ba mamang. Misalu na hula-hula nami sagala di tulang nami bajar doh tapu bolon di bona tulang nami bajar lubang gaul di bona nyari nami lubang gaul tulang narobo nami sibulun las mangihu matu nasidanian aka pangalapan nami doh di hula-hula nami namar hamarangi songoni mau pasah tami alaya anggo nalau si utono muna di tulang nami segala ma songoni ma pangidon nami akaraja nami tulang nabasa Roma hamu. tema dia mu par musik nabi bah ai hudo ibai par hu basina nate asong na amulai ning marporot ba mati biasa ma ake alani situasi ni natalo nate emang ate oh lo gawe jala horas jadi mau lihat tema dia mu nak tulang nami saluna di tulang nami segala tulang nami bajar tapu bolon di bona tulang nami lubang gaul bona nyari nami lubang gaul tulang nami tulang narobot nami do saluna matahi akka una hula nami di tulang nami sude tulang nami namar maranggi di do pangalapan nami hula nam naposo akarja nami masalah roha nami roh hamu madapat kami akageleng menan alani asa dingganan non upasa tami lasni roha nami tu hamu akarajai
Ba, om majo dia muna hulu-hulu namin mas ke segala. Atahon namang. Kamang baru di bagasan di haroro nami di jauh-jauhmu ya dong di patubakkan at tulang mon songo boraspir bola petung songo ni depeyak kamang baru nabui terpasat kami lumowi di hamuak ka pergelongan nami marga padyangan las maroha pas songo pedoknya kana matua pirma pokki bahul-bahul mapas salongan pirma todimu saluhu na di hamuak kana marang-marang kisah namar buru sejung-jung madihamuak ka pangomawan. Dengan odora muna. Oh. Pwede so sabung jo hata nami adong tadok nakin. Oh gawi. Dilas ni rohan nami parroni ula-ula nami sudah tulang nami satu pung nami. Asa dengan sopa-sopa hami nasida. Bain majo bang kudak sopa lehe bain. Kami pera naing manabi-nabi yate. So ni marang dihita. Alai. Oh lo tulang. Buhamolo songonot tabain. Ido rohada. La sisi mahita manabi-nabi. La sisi mahita marmeme tugeleng ta. Dusro Waka persidoli. Songoni ma amang baru. Oh. Iya ni. Niya bere namion. Dinageleng penyang mahumeme hamion. Oh. Alai pabuahon nalas roha nami. Asa roha mi akka. Tulang na lumoy marga sagala na lomar meme las disima dohot sabi-sabi siya kami di hamuak kamang buru nami buah mang buru Gawe jala oras tulang. so ni ma so siya kami akka luhula sagala lumoy madihita sa perdalan tabay na lusta so ni ma mahami madam nabi dohot di na lomar meme kag bere nami od dohot buru nami on baju amang godang sitortoron nami adi boto ho hami parro nami nasihat sagalai dapat to namang
songon na mga puhamu. Ano diruparo ni hula-hula nami. Akatulang nabasa. Totong do hamu di siamun nami. Dia kapar hudulat tapenon. Ay hamu do totong naman ni Roy na mga jari kami. La mga dupon hula-hula nami. Ima anggi muna hula-hula na niabangan nami sa deron. So ni mabuha-buha to lang. Ala ni do roha ay asahatan na inamrate to lang ate. Inamara. Jauh pasat time matuhamu asahamu mangido. Oh lo iya mak. Bekam mak non. Mula tema Kamang Baru. Dia mau panggol pergosi namin. Ala nong sae manang pesikop dia kaulaon. Nong marmeme hami. Bain maju amang kodang si hasatan nai. Lepadu ma husgit ini. Bangi hami sadarion ima marga hutasoit pasatay matikyo tuhamu bay mamang parmusi nami panomunomon na iya dapat to nama
Tuhan muna makamarun nami. Parboe firman di padua ni hasuton. Pai dua ni suhut. Iya, gabe jala horas tulang asahat. Terus son. Parboe firman di boru hutasoy narogison. Boru Anggohi beha amang boruna hurang mangguare hami. Oma boras pir di manggohi nonggok. iya. Pasah mak. Tajalo boru jalo hita. Oh, Dengan las marohani bade dimuna las manang rohan to dimuna pirma to dimuna mangaton boras pir na pasat tami Tuhan mo nakon nami botima. gabe matu tu jala horas. Tak tapak kitiki. Ibe kami musi kosong pariburhon. Asa songon na buruhan nami madapat to kamu na tulang nami do rohan nami. Wah tulang mangaraya di mahamu. Roma hami ate pasatu sopa nami. Songon ima ron nami tulang waro. Dusro hata. Atong kalau song lah. ni mang boro, Iya. song ni ro tutu. Alang atong hami hula-hula pe ngaberek kami. Na song dia pe. Kalau ni masih ron nami ang boro alai, nape song ni jolo hujalo masuk kodang kami. Oh lo gabe tulang ino tu tu. Eh. Bama. Masuk kami hula-hula ni kaleng apa pandiaman. Bama godang mula-mulai asa marmula horas marmula gabe yan ako nami katutikin ng ro. Bye mama. Iya. Iya. Di sungguh dia mesti tulang. Dok roha. Arong padohon na mga bro. Angay jalo hamu gudang muna. Edo rohan nami. Hami mam sinyan na jalo gudang nami. Asa pasangap pami hamu na salung na rombongan. Mau lihat amang bro. Gabi majalah nami. Maju kotak sopa asal sopa kami. Sima tuan nami saluna. Do rombongan apa nama? Gisobahan mo hami. Ima mardongan ringgi istiyo suara. Ang giya mamarihitehon na pinasahap mo na to hami. Ang giya gawin na niula muna. Sinuro na pinamuna katutikin ng ro. Marlapi gada akadal niya kapasarian diha muna. Jadi malihat ma diha mo ang waro nami. Ala di mong dipasata mo dala ni soba muna to hami. Botima. Mau lihat. Takasuberek kami baru nami dohot hela nami di baga sa tikyon iman na madalo pasu-pasu pardoka sa ripeo siya bagas nito hata merisya na posona. Ang giat matututo katikin na ng ro tumibo dililitador rat tubala la tuba sikor tuba boro. Atau desa laning mangiro mahami Tuhan mo na parmusit nami bay godang liat la mardomo ma paduma tu godang marmeme asa humeme hami anak kon namyon asa madawa akame menauli to katikin na ro bay mama
Foto ng parmo.
nami, ada nunga saya kami manoktor. Badubiak kaburu nami, dua kang baru nami son. Asalan magi kami, inawai tio minat penguatan. Baik danang magi tio las padung tu hasahatan. Raja nami, Kalau ono malindahan penabuhan kayawinan, nalausir panabuhan adalah ima di pasun nami nagabihinam di baruman nami boru, balas maruhan ibadah muna, balas maruhan bukti muna, martanyang nagajang mamu tulang tutuhani tujuan narihon, asa dokter naman di pasun Tuhan akan naulami, asa boy lo bisurong se terpasang pami hamuna, dia mau sih kari. Saudara kamu karon, Ano ko kita wala pa usap mo. Sungani beda buat terbaik kami. YouTube di tarana mo. Kalau kamu pasara, sunah dia mula saluna. Itu di makar sana ni. Tasara. Tu sinaga. Ide sinaga. Dalam apa itu semua? Hula-hula mo margaw sa soy, imat na makaraton. Na magdalo pasok-pasok na bagasan do, kami do, kailan namin siya pagkatuloy. Alani ang kawaguro kami, nasarohan namin, nasarohan namin, huwag kami do. Diyan naman, kaya kinakot po, tabihan na, nasarohan di ba mo, nasarohan ko doon mo makaton, idahan na lason. Kung mo makaton, kaya kami, asa ng konstituyo, wala namin, takot doon ang hako. Dulu kudu kemudian orang tu mau nak atur betul ni mana nak bagi prima. Ye mati. Kalau udah beli ikan lagi kori, apa dorong katanya orang terlagi yang bisa kori. Anda tahu lang kemerdaan ini. Akana Dina. Peserta Jumlah kami kita sama anak itu bersama nih komprani. Aku aku culun.
Dijopuk, dijopuk. Borneo ban. Iya. Padu hali hamu. Olo, padu hali hamu. Iya. Lupa taruhan. Olo. Arong. Patu lu hali hamu. Iya, Permen. satubu ngolu-ngolu. Ayo arong kudak kering benda. Olo. Sonar dan Iya, sope. Oke. Iya. Ngabe kan? Ngabe. Tuboru. Hamu nenggolan buat tamu John. Silaban. Tuhamuna hasuhudon. Dilihat Bonyoto di mon. Di anakku iboto ni. Ibotoku na mulyo. Bisiro. Tu zaman harapat dong. Jadi hasil nami hasil siam Nah, meja. bonyoto di iboto na. Kami sian hita na sada paradaton godang na 4.755.000. Sayang giat maasirohan ni Tuhan. Dilihat mat tetong dihamu hai pasudo gajang ni umur. Tarlumobi ma tu pengantin baru dohon nami soal hatan upasa. Eme magaye boras gabidahan. Gabi mana sini tala horas tuhat tai ma totong nama. Amang parpusi nami Sopo-sopo. Nau partusi. Di hula-hula nami si Maduta. Boru bere do bere arisan tu marbun adon dibutuh. Tu masalah rohan ami. Molo tanang nami itu sa arisani ang kiat ma. Bereo doho boru maran marburu. Sahabat mon di Asal sangat Kemudian dan langsung saya rohani arisani. Itu naburju tamulai naburju. Di arisani mak dong di dasar. Molo tu di horas di Perhobas. Di arisanon nalas masa Perhobas. muna Naurautan sodo na kos rohami to naga bipasi kompon nami don jujur muna kemungkinan molo di Sibahara ada tata itu kan ada tata itu lah jadi ini to yang pasan ada balik ke magagawi kemudian sedalon tu masalah rohami ya mau karena marani saya jumpa dengan dia tentang ada orang yang baik. Oke, abang pada sini nabi. Kami mah antara dasar itu kamar tu, dan kamu jauh hopar musik hopar tu sih. Jalo pasu-pasu perbagason boru nami do tela hela nami ima beremuna do borta dison aparasi doli huzalo kami do sinamot siap boru tenung ngatung balga huzalo kami alay mo lotuk pinasongonon na buhay tarapasat tami tuhamu adoli nami las maruha di badamu las maruhan to di mu sayang giamba tu para pak kono benomu so ni majo kami ayang iduli muna Gabe jala horas. Songoni ma. Idoroha. Jolo ipasah mendaro aku. Songoni reto. Ma jala mangga. Gabe ma jala horas lumoi ma.
naung marsitadak kita saling-saling tutur dia para nami marga hutasoy. Kapara sidoli toho matutui naung di jalohamu sinamo di borutei nungga belga jala di pasangap pamudo hami akka tulangna manang pe akka bapana nadong di huton. Hami petong medok mau lihat do tuhamu lumoy ma dia para nami anggia matutu senot tujulan nyarion. Mbak sesada anak mahita sisada boru molo di hami ulaon hami matong di jolo hamu madipuni nami molo di hamu ulaon hamu matong di jolo hami madipunimu so ni masih dohonon nami lumoy ma dia para nami marga utasoy bamolate ma Ima tutu. uduk tusi lumoy ma di boru nami nang doh di bere nami ate husukukai ma joho boru hasian alana molo bapa naking ngahusuku kami ngahuboto hami buru ahado taheho buru hasian ulak kojo sahal nai buru hasian ido gabe majalah horas buru hasian woto hami do buru huta suito ale na manuk kuno bapa ammon omma pala bapam imam marga sagale molate ma dituham molate mang dihoburu songoni do dihoburu do tobere sino tujulan nyarion alang do hami imamat jalo sinamo na gudang mi na siyam anggi duli nami imak karong tuam molo hami madok boru ya bapak todo sipang itu burisan alai hami ma bapam sipang inut dun narong di huton molo dia boru adong na berselisih pahap pamudok berekon unang mitor tujulo ni bapat tahuatong mga lualu adong dohami akka bapam di sobbor uda ima sironon nami di boruku so nang doh di berekku asa songopad do ni akka na matua basi titiman na sigopa golang-golang pangarahu na otik nunga belga hujalo hami sinamok di boruku segurang ma dia ka pasu-pasuna songoni Jalan kami mau tanam yun. Baik kamu mau na berarti marulum-ulum to dikti ma baik damang. Isok kami no ang ro. Hula-hula muna. Ima marhite ng madalo paso-paso parbogaso.
Iya nak kotao siya bagas nito hatai marhita na posona. Iya. Di sialani marlas ni roha ita ito. Di sialalas ni roha nami huwa kami di son ulos itoro rabu. Ima ulos pacamot. Basama tuhata manamo nauli manamo nadenggam maun. Di salhu na poparamu tu ada namang itu. Tung tubimbis pion itu. Tu hafal lah pinasuna. Asa pepeko itu lai sorma tua. Lao mamakeo. Laho mangazara-zari. Nyon iya nak kota. Asalas maruhani badan ni laiku. Las rohani todi majalo. Ulus si pasahaton namyo. Jala sautik dohonokku itu tuho. Bolonyon parumemo ba dagngyon dubelga. Anggo parwaon dan aku parwao diso. Posruaku itu ikon azar-azaramu mau. Asa malo mereret. Malo mar dongat tubuh. Malo memimpin keluarga tuar namang itu. Jadi di sialan itu bolonyo parmemo tak yau di julukku. Ben horok song nito madua di pangarato adon. Pola tamat sekolah itu lau don mangarato. Jadi jalani hurang dope pengalaman manang pengatusio. Jadi di sialan itu posroaku azar-azaram mo parumemon asatung malo laho mar rumah tangga nang mar keluarga tuare namang itu. Masa di pasu-pasu duatama gabe keluarga na berbahagia on tuare namang itu dijuluta nang dijulut duata. Musik. Gabi Mang Gabi. Para musik. Tulai kudok tiba toko. Terus kamu. Toma tulang, lihat tuh. Jadi ya sahur-sahuri mau pasan yo puta si zolo tubuh. Asa dor haduka ma tanggo iho di lobu tali basa tugu tumo horbo. Pinitan i ulos naho pasata mion. Pepeng maholay saruma tua sahat tu namar nini sahat tu namar mono takas dongamu sahat tu nasar madua. Himmat itu. Himmat tua sahupat.